بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хаттар да-кх вай массанена хьаотташ даиман: мовлат деша мегий, мовлат деша мегий, мовлат деша мегий яхаш. ТӀаккха, дӀа Ӏарбашкахь арахьа Ӏаламнаха юкъе этта цхьаболчарна, Ӏаламнаха юкъе-м хиннадац из, ахӀлу сунна болчарна е новшество леладеш бола ваххабисташта, акхарна юкъе этта хаттар дий. Даьла Элчан мовлат деша мегий яхар хьал, из вайцига дешаш латташ дола мовлаташ дац шоана из. Хьал из а ха деза шоана. Царна эттар дий, Албанес, Ибн Базо, Ӏусаймино, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, цар Ӏамал боагӀа, цар лидераш, цар дувцаш дола мовлат малагӀа дар да хой? Пайхамар Ӏоваьча бетта 12-гӀча дийнахьа день рождения пророка спраздновать дар. Из мара дац шоана цар дувцар. День рождения пророка праздновать де йиш йий, любой кхы а саго да ший день рождения праздновать деш санна, пайхамара день рождения праздновать де мегаргдий вай? А дӀахо вайцига дешаш латта мовлат яхар фу яхилга да? Любой нах вӀашагӀтеха, сагӀа диа, яа хӀама яатар. Цхьаболчар цига нашидаш еш, цхьаболчар ешац, но вайцига дукхагӀа латта Ӏадат да хьа а бийхе, нашидаш еше, Къуръан аятий дуӀа дий чуболх. Всё. Из оагӀув я, цох оал вай мовлат дешар. А кертегӀа дар мовлат дешар яхачох, е Дала хьайна хӀама дар, укхунна сагӀа луш, Ӏа наха сискал оттаяр. Цох оал из. Лаьттан букъ тӀа ваххабист тӀа бац шоана, вац шоана из мегаш хилара. Фактически Ибн Базо, Албани цар дувцаш дар е мовлат дац, вообще представлени яц цар вайцига дувцаш дола мовлат яхачун. ХӀана уж шоаш леладу цар, массане берригаш вӀашагӀбетталуш, Ӏоховшаш, нашидаш ешаш, цигахьа деша багӀа, цар цига из мовлаташ дийша-дийша, цӀа ухаш, вайцига мовлат дешар бидӀат да яхаш бараш бий цар а тӀехьа. Цига дӀабахаре иштта деш цар из. Цунгахь лаьттан букъ тӀа сага разногласи яц шоана. Хьажал, эггара хьалха, хӀанз аз шуга аьннача тайпара вайцига латтар дий, той да, маъдуба оал цох. Цхьадараш ший бахьан долаш ийс да, цхьадараш бахьан доацаш да. Бахьан доацачох маъдубат оал, вокхар цхьацца цӀераш я. Масала, Дала, моллагӀа хьайна цхьа хӀама нийсделча, цӀа даь, ков даь, карт даь, машен ийца, арахьара цӀа вена, дийша вена, балхара хинна, цу массадолча хӀамашкахьа, Дала хьайна из моттиг яра хам беш, нах чубийха Ӏа юаташ, сискалах мовлат деш оал-кх вай. ДукхагӀа вайцига мовлат деш безам болчарна фуд, гаргара нах вӀашагӀтохар. Дала мовлат деша гаргара нах вӀашагӀтоха, воаллар со, йоаллар со яхаш да-кх каждыйчун дар. Доккха мовлат деш доккха тха берригаш гулбаь. Те цхьа кӀезига мовлат деш доккха тха цӀагӀара бараш гулбаь. ХӀана, из дӀа саг хьавоагӀаш хилча цхьа причина еза цунна. Мовлат деш хьадувла йоах аьлча, атта хул цунна чехка хьавоагӀаш шийна конфеташ ийций, печеньеш яхьаш. Из яхилга мара дац шоана вайцига латташ дар. ТӀаккха, ау, из день рождения праздновать де мегаргдий пайхамара яхаш дола хаттар хьалаьцар-кх вай. Пайхамара мовлат дешар. ХӀанз вайцига оал-кх пайхамар хестадеш мовлат деш вай аьле. Цун маӀан ма Ӏохайша, нашидаш еш вай яхилга мара кхы дац шоана. А нашидаш ешача хана да жиргӀа етта йиш я, тӀоараш детта йиш я. Лаьттан букъ тӀа саг бӀаргавайна вац шоана цига, Саудовски Араве, чухьнахьа, арахьа, массане цар леладеш да из. Цар леладеш да из. Тахан а цар леладеш да из. Мовлат деш хинна хьагӀайтте, ког Ӏотохаш, халха а боалаш. Просто чехка зикар дар хьарам да йоах цар, но халхавала мегаргва йоах. Шоаш халхабоалаш нашидаш ешаш хана цар, муфти халхавоалаш латташ съёмкаш я шоана. ХӀана леладеш да цар из, алаьхха аз шуга да. Бехкаш доахаш а, Ӏоттараш а яхац аз. Леладеш да из на практике, саг бӀаргавайна вац цох. Хьалац вай эггара хьалха, мовлат бетта Даьла Элча Дала дунен чу вайтара хам беш, Дала хьадайтача шера, из мовлат деш-кх вай. Цун хьукам фуд шариӀатагахь, фу йоах цох? Ӏарбаша оал цох: الاحتفال بمولده оал. أي الاحتفال بسبب مولده оал. МаӀан фуд цун? Эггара хьалха хьалац вай, что такое احتفال яхачун дош. Хьажал, любой простой. ЗӀамига Ӏарбий дешах, хӀанз даже Ӏарбий мотт ховш воацаш, оаш русско-арабский словарь хьаэце, тӀаккха дий кхы меттел. Масала, любой да барановый словарь оаш хьаэце, ХӀанз тахан словарь мишта да шоана, оаш Ӏочуяздой, переводчик хул-кх шун, русско-арабский хьаоттий, оаш Ӏочуяздича, Ӏарбий الاحتفال، احتفال، احتفل яха дош оаш Ӏочуоттадаьчул тӀехьагӀа, фу маӀан да цун? Цун маӀан да-кх собираться, праздноваться, торжество, собрание. Вот цу тайпара из хӀамаш да-кх торжественный приём, чествовать что-то, обращать внимание к чему-то, заботиться о чём-то. Хьажал, ер маӀанаш да шоана цар хьадоалаш дараш. ТӀаккха маӀан фу доал вай Ӏаламнаха, الاحتفال بمولده яхар фу яхилга да? Дера чествовать и обращать внимание, и собираться, и делать торжество яхаш маӀанаш хьалоац-кх вай. Хорошо, гӀалгӀай меттала мишта аргда вай из? Делахь Дала хьадайтача шера цкъа Даьла Элча дунен чу ваьнна йолаш йола ха, цун уйла тӀа а яхийта, АллахӀа из пайхамар вайта а вайта, цун умматах хьакхоллара хам беш, собрани яр. СагӀа лулчо сагӀа лолда, нашид дешачо нашид дешийла, Къуръан дешачар Къуръан дешийла. Просто Ӏохайша сират деша а дешаш, маьждиге къамаьл дечар из маьждиге къамаьл долда. Чисто шийна дӀа этта марха кхоабачо марха кхоабалда, къайлагӀа дӀа а ваха сагӀа лучо сагӀа лолда. Вот цу тайпара внимание обращать дар мишта да цу хӀаман каждый год? Мег из, мегац из? ХӀанз оаш кхетабеш бола меттала вай цигара цхьа часть хьалоац аз цох. Делахь цу Дала хьадайтача мовлат бетта вӀашагӀкхийтта бусалба наха сагӀа а луш, хьачубаьхкача хьаьшашта цискал оттаеш, цига ешачо нашид дийша, цу метташка Къуръан дийша, дуӀа даь, гаргара нах кхыбараш хьа а бийха, пайхамар Дала вайтара мовлат деш, цу наькъа тӀа. Из болх барах фу йоах Дала, фу йоах пайхамаро? Де аьннад из, ма де аьннад из? ХӀана аьлча вай эггара хьалха латташ долаш дола дустур оал вай цох, моллагӀа хӀама вай хьаэцаш дола, эггара хьалха вай ӀотӀахьожаш дола хӀама, фу йоах вайга Дала аьнна Къуръан да-кх. Тахан вайга хьакхаьча улла а уллаш. Къуръан чу Дала хоаставаьвий, пайхамар хоаставаьв, а Дала хеставаь волаш вола пайхамар мишта хоаставац вай тӀаккха? Къуръан чу Дала йоах: «وإنك لعلى خلق عظيم». АстагӀизу биллахӀ. Кхы эздегӀи, кхы дикагӀи, кхы чӀоагӀагӀи, кхы хозагӀи саг хьакхелла вац аз, иштта ва хьо. Хьал Дала хьа мел кхелла долаш дола халкъа юкъера эггара дезагӀа долаш дола Даьла халкъ дий, малейкаш да. Дала хьавайта волаш вола хӀара пайхамар вий, деррига малейкал везагӀа ва каждый пайхамар. Цхьа пайхамар хьалаьцача, цу деррига Даьла халкъал дезагӀа долаш дола малейкал везагӀа ва. А Адам хана денз царна хьабаьхка мел болаш бола цу беррига пайхамарал везагӀа ва Даьла Элча. Даьла Элчал дезагӀа долаш хӀама хьакхелла дац Дала. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Укх дерригача Ӏаламан къахетаме вахийта ва хьона аз хьо, я РасулаллахӀ, йоах Дала. Даьла Элча Дала байта къахетам ба. А Даьла къахетама хам бе безаций хьа? Беза. Хоаставарий хьона Дала? Хоаставар. «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». Хьо Дала дӀа а вахийта, Даьла къахетам хиларга хьежжа, нийсача наькъа тӀа адам дӀатӀабоахаш нах нийсбеш да шо, ва хьо. «وعزروه ونصروه». ТӀаккха пайхамар вувцача метташка пайхамара асхьабаша, «وعزروه», пайхамар хеставора цар, цун сий а дора, внимание обращать дора, гӀо а дора, уллув а латтар даим терко а йора. Иштта хила деза шоана шо, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: «لقد من الله على المؤمنين». Дала чӀоагӀа доккха дика даьд шоана бусалба наха хьал, иштта хьайоах цо из. Первый латташ дола маӀанаш да шоана аз хьадоахаш дараш, дӀа го баьха кӀоаргара маӀанаш дац шоана. Первый, Ӏарбий метто сразу тексто хьалуш дола маӀанаш. «لقد من الله على المؤمنين». Дала чӀоагӀа доккха дика даьд бусалба наха. Мишта? Мича хана? Хьал «إذ» яхача Ӏарбий частица и ха белгалйоахаш да. Ха. Бахьан белгалдоахаш да. «إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم», шоана юкъера адамех волаш, из пайхамар хьавайтар бахьан долаш, из пайхамар хьавайтача хана чӀоагӀа доккха дика даьд. «يتلو عليهم آياته», Даьла аяташ Ӏобелгалдеш цу наха, «ويزكيهم», керасталах, воча хӀамах уж цӀена а беш, иманагахьа совбоахаш, «ويعلمهم الكتاب», Къуръано мел яхар царна дӀа а хьехаш, «والحكمة», суннат царна дӀа а хьехаш, وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Из пайхамар хьавалалехьа, тилла а бенна, Даьла ца а вовзаш, дин ца а довзаш, оамал ца а йовзаш бар уж. ТӀаккха Даьла а вайста, дин а вайста, аяташ дӀа а хьийха, иманагахьа сов а баьха, дӀа а оттабаь, из пайхамар вайтар бахьан долаш а, из Дала пайхамар вайтара а шоана дика даьд. ТӀаккха манна мел яхача метте аз шоана дика даьд, шоана хам белаш цу хӀаман тӀаккха, йоах цо. Фу оал вай цох? وجه الدلالة: إذا تعينت المنة وجب الشكر. Хам бе декхар ва хьо масса долча хӀамашца. Эггара хьалхара хам لا إله إلا الله محمد رسول الله аьле, иман а дилле, хам хилинге эггара кертера дола мовлат ламаз деш, марха кхоабаш хьавоагӀаш ва хьо, тӀаккха Дала ха белгал ма яьккхаяр хьона. Даим пайхамара салот дехк Ӏа, пӀаьраска бийсан геттара дукха дехк Ӏа. Оршот дийнахьа марха кхоаб Ӏа, пайхамара кхаьбандаь, оршот дийнахьа санна кхаьбадар цо марха. Оршот ден чухь ший Дала Ӏовайтандаь, Дала хьадайтача кӀира мовлат дийшад пайхамара, оал вай тӀаккха. ХӀана аятагахь ха белгалъяьккхаяр Дала, из ха хьатӀа мел йоагӀача хана мовлат деша деза Ӏа тӀаккха. Из маӀан да цун. Мовлат дешар яхар фу яхар да, обратить внимание оалар-кх вай. Из хӀама хьадагадохаш, цу хӀаман хам бар. Хам бар мишта хила деза хьа? Дала пурам денна долаш дола дика хӀамашца, ламаз дечо ламаз дарца, марха кхоабачо марха кхабарца, сагӀа лучо сагӀа даларца, Къуръан дешачо Къуръан дийша, назам ешачо назам йийша, хьаьший чу а бийха, царна шу оттадечо хьаьший чу а бийха, цу деррига хӀамашца. ТӀаккха Дала пурам денна цу юкъе мел дола хӀама дий, моллагӀа дар мегаш да. А пурам денна дий хьона Дала хьаьший чу а бийха, цу хьаьшашта диа хӀама оттаяь, сагӀа дала, из де йоах хьога Дала. Къуръано, суннато из мисал де яхаш хӀама дац. Хьаьший чубоагӀаш доацаш дола ковнагара хьадала дика дац шоана, аьнна, пайхамара хьадис доагӀа сахьихь долаш. Эггара хьалха пайхамара даь васкет из да. Ӏамр ибн Ӏабаса, латӀаваха Ӏабаса, пайхамарга хаьттача хана: يا رسول الله، ما الإيمان؟ Фу яхилга да иман? طيب الكلام وإطعام الطعام, аьннад цо. ДӀа имана арканаш белгал ца еш яр, иман дилла саг ма вий, цунга йоах цо. Иман диллача саго дӀабахьа безаш бола бузза болх малагӀа бар ба аьлча, хоза къамаьл, кӀаьда къамаьл хилар, нахаца дика хилар, наха даа хӀама дуадеш хилар, даа хӀама дӀале дӀа-хьа дӀалуш, хьачубоалабеш. Эггара чӀоагӀа саг дика хила везар Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа да-нана ма дий. Масала, дас, нано даггара мовлат деша аьлча, даьца-наьнаца гӀар а йоахаш, эгӀа а эгӀаш, цӀагӀара ара а бувлаш, как будто шоаш леладер гӀазот да оаха а яхаш, даь-наьна юхь а йоагаеш, Дала де пурам денна долаш дола хӀамаш, ераш бидӀат да, хьарам да а яхаш, лелаш бола дезал бий, гаьна ба уж чӀоагӀа имана тӀаккха. Хьал цу тӀа доцча хана из. Лаьттан букъ тӀа цхьан Ӏалам саго ма йоах, нах хьачубийха Ӏо а ховшабаь, царга а хӀама яийта йиш яц. ТӀаккха цунга багӀача наха нашид деша а йиш яц. Цул тӀехьагӀа Къуръан дийша, дуӀа де а йиш яц. Цхьан саго йоахац. Нашид фуй? Къамаьл да-кх. Хьа багах дӀаде йиш йолаш дола къамаьл стихотворном речи дувца йиш я хьа, цхьанне дувца йиш я, громко массане дувца йиш я, подпевать деш дувца йиш я. Элчано леладаьд из, Элчан асхьабаша иштта. ТӀаккха ер аят да далил, ер аят да далил. Кхы цхьаккха далил дезац мовлат дешар суннат хилара, Къуръано де йоах из. ХӀана ха белгалъяьккхар Дала хьатӀадайтача шера, из ха хьатӀа мел йоагӀача хана мовлат деша деза Ӏа тӀаккха. Эггара кӀезигагӀа хьай аьттув болча тайпара. Марха кхаьбар мовлат дийшаргва. ТӀаккха шоллагӀа, оршот ди марха кхаьбад пайхамаро Дала хьадайтача дийнахьа. Основани ер мовлат дешар суннат хилара. Фу оал вай цох? إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم احتفل بنفسه عن نفسه. Дала ше пайхамар ваь хьавайтара, из ше хьавайта йолча ха белгалйоахаш, мовлат дешаш хиннав, Дала хьадайтача кӀира цкъа оршот ди хьа а лаьца, оршот дийнахьа ше вайтандаь. Дала хьадайта ди оршот ди марха кхабаш хиннад цунга. Хаьттад цхьан асхьабо: «Я РасулаллахӀ», къамаьл хьадеш вар Аби Къатадат ал-Ансари ва пайхамара асхьаб. Пайхамарга хаьттар: «عن صوم الاثنين», сенна кхоаб Ӏа из постоянно из оршот ди, аьнна. قال, аьлар: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Оршот дийнахьа Ӏаваьв со, оршот дийнахьа Къуръан доссадаьд сога. رواه مسلم. Хьал Къуръан Ӏодесса долаш дола ди дий, Цу дина а Дала хьадайтача шера мовлат деш деза хьона Ӏа, йоах цо. Ӏа дешаш да из Ӏарбий мехка дӀавахача. Дала хьадайтача шера Къуръан Ӏодийша долаш дола ди хьа а лаьций мовлаташ деш цар кхы а, пайхамар вайта ди санна. ХӀана, цул боккхагӀа ши дикадар дац хьона Дала пайхамар хьавайта ди, Къуръан Ӏодосса ди. Кхы а Мадинате пайхамар хьавенача хана Макке жугтий баьха, мича баьхаб начале, а Мадинате тхьовра начале жугтий ши тайпа, Ӏарбий ши тайпа даьха хиннад. ТӀаккха хьавена Ӏашура ди хьаденача хана берригаш жугтий мохк арабаьнна мовлат дешаш хиннаб-кх. Назмаш ешаш, нашидаш ешаш, доахан доадаь, инкалаш йоаяь, сагӀа дуаш. Хаьттад пайхамаро: «Сенна ду оаш ер хӀама? Фуд укхаза нийсденнар?» аьнна. Дера цар йоах: Муса пайхамар лакхвенна вола Дала ФирӀавнагӀа, цун эскарагӀа кӀалхарваьккха, форд тӀа баьккха, ФирӀавн, цун эскар эша а даь, ди дера Муса пайхамаро марха кхаьбад цу дийнахьа, сагӀа денна мовлат даьд, цар леладаьд, циггачара цар леладеш хьадахьаш хиннад из. Цудухьа оаха хам беш ду ер цу хӀамах. Муса-м тха кхоачарагӀа ва, йоах пайхамаро. Муса-м шун мича ва, йоах, Муса-м тха ма вий. Шо Мусайна тӀехьара дӀа а даьнна, керастал даь лелаш мо нах ма дий. Оаха кхоабаргда хӀанзчул тӀехьагӀа. ТӀаккха аьннад цо: хӀанзчул тӀехьагӀа Ӏашура ди марха кхабалаш. Сенна? Муса пайхамар Дала кӀалхарваьккха ди доландаь хам беш. Ше Ӏоваь ди доландаь оршот ди кхаьбадар цо, Къуръан Ӏодесса ди доландаь оршот ди кхаьбадар цо, а Муса кӀалхарваьккха ди доландаь хӀара шера Ӏашура ди кхаьбад цо. ТӀаккха аьннад цо: хьатӀадоагӀачара, со дийна хуле-м, аз кхы а цхьаькха ӀотӀатохаргда цох. Да, жугташа Ӏашура леладенна дика хӀама воча наха леладора яхаш дуташ вац хьо. А воча наха тарвалар яха маӀан далац хьа цун. Кхы а ӀотӀатох Ӏа цар дечул совгӀа дика хӀама. Иштта къаста хьо царгара хьа. Са деш къастац хьо хьа, кхы а дукхагӀа ӀотӀатехе къаста хьо хьа, пайхамаро техача тайпара. ТӀаккха нашидаш йийшай цар, ай, даь йийшай, элчан асхьабаш беций хьа, Даьла элча Мадинате Ӏочу мел воагӀаш хана арахьа дӀа а ваха, укх тайпара назмаш ешаш цунна духьал ухаш хиннаб пайхамара асхьабаш. Массанена йовзаш я уж: «طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع», яхаш, массане хором подпевать деш, юкъ-юкъе пайхамаро ше подпевать деш, кхалнах, маӀа нах, берригаш мохк ара а баьнна, ер назмаш йийшай цар Даьла элчан хьалхашка. Элчан асхьабаш ба ер болх баьраш. Цхьаькха моттиг нийсъеннача хана, цхьаннахьа гӀазота ваха пайхамар цӀавенача хана, Анас бин Малика йоах, Мадинатера кхалнах, маӀа нах вӀашагӀкхийтта хьал мишта йоах цо, текст мишта йоах цо: «مر ببعض المدينة فإذا هو بجوار يضربن بدفهن ويتغنين ويقولن». Пайхамара гаьна боасташ бахаш лоалахой а болаш ансарий нах бар. Цар кхалнах уж вӀашагӀкхийтта нашидаш ешаш бар уж, назмаш ешаш, ашар локхаш, фата а тохаш, жӀаргӀа оал цох. Ер яр цар йийша назмаш, йоах цо: «نحن جوار من بني النجار، يا حبذا محمد من جار». Царна юкъе цхьа куплет я ер. Тхо Бани Наджар тайпан долаш дола нах да тхо, ма чӀоагӀа эздий нах ба-кх Мухьаммада лоалахой ва, яхаш. ТӀаккха Даьла элчано аьлар йоах: «الله يعلم أني لأحبكن». АллахӀа хов сона шо дукха дезарг. Сона шо дукха деза шоана. Царга ла а дийхад цо, подтвердить даьд цо цар дешаш дола мовлатага хӀама аьннадац цо. ТӀаккха кхы а дуккха далилаш-м Ӏа дагардаье шоана дийцае варгвац, дагардаье шоана дийцае варгвац. ТӀаккха с первого дня пайхамар юкъе волча хана пайхамаро ше, пайхамара асхьабаша уж мовлаташ леладаьд. Но амма бакъда берригаш республико мовлаташ дешаш йолаш йола ха мича хана юкъе яьннай? 700 лет назад. Деррига дунен халифат волаш, чӀоагӀа пайхамар дукха везаш волаш, гӀазот лоаттадеш волаш, цу заман чу хинна волаш вола паччахьо, ай, шинно кхаьнно ца а дешаш, президенто мовлат дешаш дола хӀама хьаюкъе даккха деза вай аьнна, халифат да, беррига бусалба наьха халифат ма вий из Даьла лаьтта. Укх деррига дуненга мовлаташ дешаш хиннад цо, цу хана денз царна хьа а денад из дӀа Османский импери йохалца. Но амма да цул тӀехьа каждый мехко дӀа хьаийцад из бусалба наьха мехка. Ваххабисташ мара из дита саг вац. Османский импери йоах яржа ваххабисташ ба. Царга гӀолла йоагӀа Османский импери. Укх Даьла лаьтта бусалба наьха халифат йолаш, цхьа паччахь волаш вай дагӀача хана, царга гӀолла йоагӀа яй из. ШиӀиташи, ваххабисташи мара Османский империна духьал хинна цхьаккха нах бац. ХӀа, уж хӀамаш кхетаде деза шоана. Хьал цу духьашка мовлат дешар суннат да, дезагӀа да. ХӀанз аз шоана Ӏайийцарий, зӀамига цхьа часть мара яц шоана царна основаш тӀакхир. ТӀаккха шоллагӀа эггара шоана аттагӀа дар фуд хой шоана, фу яхилга да мовлат дешар. Вай цига дешаш дола мовлат-м деша мегац, цхьан ваххабисто тӀехьа аьннадац шоана арахьарчар. ХӀанз вай цигара мовлат дешар бидӀат да яхаш багӀаш бола ваххабистий, царна хьийха учителаш болча дӀабахача, ай, фуд оаш дувцар, дуракаш да шо яхаргда-кх цар, укхаза вай ма дийшадий из. Оаха шоана дувцар-м просто день рождения пророка праздновать ма де шера цкъа мара мичахь, аьнна, из аргда шоана царга цар. Цудухьа шоай дезал дӀакхетабе, шоай дезал лорабе, шоаш лорале, ца ховр ма дувца. Ца ховр оаш дувце, Дала мегаргдац шоана. Дала Къуръан чу хьайоах хьона: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна ца ховр ма дувцалахь, из мегаргдац хьона. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏаламнахага хьайна ца ховш дола хӀама. Ма кхехка Къуръана харцонаш тӀа, ма кхехка пайхамара сунната харцонаш тӀа. АллахӀа тавфикъ лолда. Лолда. Лолда.